2 Petro 3:9. Ambuye sazengereza nalonjezano monga ena achiyesa chizengelezo, komatu aleza mtima kwa inu osafuna kuti ena awonongeke, koma kuti onse afike kukulapa. Koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala, mmene miyamba idzapita ndi chibumo chachikulu, ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakukulu, ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzatenthedwa. Ndiye Baibulo likuti Mulungu sazengereza lonjezano lake. Ena amati Mulungu adazengereza lonjezano lake lakuti adzabweranso Ambuye Yesu Khristu. Koma Mulungu sazengereza lonjezano lake, ndipo Ambuye Yesu Khristu ati thambo ndi dziko lapansi zidzapita, koma mawu a Mulungu sadzapita. Haleluya! Ndiye kwa amene ali nalo khutu amve chimene Mzimu wa Mulungu unena, amene ali nawo maso aone akhale okonzeka. Tikhale okonzedwa bwanji pamene tilandira ubatizo wa Mzimu Woyera, pamene tilapa ni kubatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu Khristu, kuvikidwa m'madzi ambiri thupi lonse limene. Mulungu natipatsa Mzimu Woyera, ndipo Mzimu Woyera ukakhala mwa ife tidzafa ku makhalidwe onse a thupi awo: kudama, kufiti, kutukwana, kumoyo wa zigololo, zisililo, kuba, akatangale, ukhuluku wonse. Chinyengo chidzachotsedwa mkati mwathu. Mulungu adzatipatsa makhalidwe achilungamo, makhalidwe oyera, moyo wachiyero ogonjetsa tchimo. Haleluya! Ndiye tikhale otani? Tikhale okonzeka. Verse ya 10 yo Bible likuti, koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala, mmene miyamba idzapita ndi chibumo chachikulu, ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakukulu, ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzatenthedwa. Ndiye kuti tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala kwa iwo amene sanakonzekere, amene aunjoyabe, amene aloledzera ni zochitika za dziko lapansi, madansi, maphwando, zina zonsezi zimene mdierekezi wakupatsanisi. Haleluya! Lidzadza ngati mbala, ngati msampha kwa inuwo. Ndipo Bible tawerenga kuti ntchito za dziko lapansi zidzatenthedwa ni moto. Ndeni mukamamatira zimenezizi mudzatenthedwa limodzi. Haleluya! Koma kwa amene ali nalo khutu, amene ali nawo maso, akumva chenjezo limene, akumva kuyitana kwa Mzimu Woyera umene, ndipo nkhosa zanga zimamva mawu anga, Ambuye Yesu Khristu ali, ndipo mwachangu abwera akuthawa ku chiweruzo chimene chili mkudza, kuti akhale malo otetezeka amenewo, amene ni mu nthenga za Yehova, amene ni mu chombo chimenechi Khristu Yesu. Tiye ndikonzekere kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu akubwera. Mulungu sazengereza ni chenjezo lake. Mulungu sindiye munthu kuti aname. Izizi ni zenizeni. Mosasamala kuti anthu achimwa zedi pano padzuka mdima ukula, koma Ambuye Yesu Khristu akubwera. Kusakhulupirira kwanu, kusakhulupirira kwa anthu sikuwapangitsa kuti iyeyo asabwera. Iyeyo abwerabe, ndipo mu nthawi yake akutipeza. Ambuye akudalitse.